façon, nous sommes le 1er novembre. Nous avons l'habitude d'organiser la taṭyaft chaque année i udewwar n Tgubba merra, malgré il y a quelques années, elle a été effectuée dans la division, mais aseggas-a, quand même, ça va, il y a un rassemblement plus important par rapport à l'année dernière. Wata nerna nluɛa lɛibad ass-a bac ad rnun ad nnejmaɛen kul le 1er novembre akka, ncallah ad yili lɣaci kter wakka. Taṭyaft-a nxeddem-itt ɛla ǧal aqbel ad nebdu lqeṭ uzemmur. Nxeddem-itt, yeɛni, ǧǧan-aɣ-d lejdud-nneɣ. U nekni nebɣa ad s-nkemmel akken aɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, ad s-nkemmel lǧil ɛla ǧil. D tajmaɛt n lɛali, ttmeẓran lɛibad, llant tlufa nferru-tent deg ass n ṭṭyaft. Malgré ass-a d lehwa, baqi, avec la volonté des gens, lɛibad ilkel usan-d, ɣas lliɣ sɛan ṭṭemma, ala sen-yawin aksum ɣer uxxam. Taṭyaft-a zzig-s lfayda d tameqqrant, parce que aẓawali ad yawi lḥeqq-is mebla lexlaṣ. Acu ara d-iniɣ d zzyada wakkayi, ncallah kan, ncallah kan, kul aseggas ad d-nejmeɛ lɣaci. Nezla tlata yezgaren ass-ayi, baqi tella ssadaqa, yiwen iṣeddeq-d azger, yiwen iṣeddeq-d ikerri, yerna-hen-d zzyada n ssadaqa n lxir, bac ad iqwu uksum u kul la part, ncallah, ur tekker ara ɣlay ɣef ifellaḥen. Aɛṭikum ṣṣaḥa à l'association Tagmat et Tagouba en général, qui a quand même aidé au rassemblement pour bac ad temmag ṭṭyaft, yeɛni, deg lxir d lehna. En ma qualité de président d'honneur de cette association, je me suis exprimé, yeɛni, à cette occasion. Ncallah, imala ad s-nettkemmil kul aseggas akka. Aɛṭikum ṣṣaḥa. Txeddem tidukli gar tudrin, gar lfamilyat. Akka. Yeɛni, nṭalab belli ad tdum daymen, parce que d waya lsas n lxawa. Rebbi tiɛdawit gar ctayi. Widi, yettma lɛibad, ur d-iwala sɣelṭen lɛibad, nferqen, iṭṭfen deg ayen yellan d aqdim, deg ayen yellan d lɛada, bac ad teqqim lxawa i daymen. Ad teqqim imeẓyanen. Ad teqqim imeẓyanen, parce que tajaddit daymen lɛali-s. Acu yellan dayen. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, kif zzerda yellan dayen. Ala ass-a ur nufi ara ayen yellan d ajdid, akken ad d-ǧǧan ijudday ayen xedmen. D acu tella yiwet n lḥaǧa, d acu dayi tella yiwet n lḥaǧa, llan kra n medden i bɣan ad isseɣleḍ, qqaren-ak d taṭeyyaft. Nekni ur tt-nettsemmi ara d taṭeyyaft, ad tt-nsemmi d zzerda udewwar. Chaque année ad nexdem. Yella lweqt deg acu xeddmen iberdan i useggas, mbeɛd, il y a une politique, anida ad sxelṭen, qqaren-ak ḥram, qqaren-ak gar leǧwameɛ, qqaren-ak, mbeɛd teqqel-d yiwet. D taṭeyyaft, zzerda, nxeddem-itt seg zik. Zik tma ijuddayen-nneɣ xeddmen-tt, nekni aql-aɣ tura nettkemmil-as. Yeɛni, deg zik mi tella, wacu la différence tettwaliḍ gar zik d tura? Parce que yeɛni akken tettmagga zik, tettmagga tura. Non, mačči kif kif, il y a une différence parce que zik adewwar merra, ttasen-d deg Bgayet, ttasen-d partout, ttarran merra partout, mais tma plus en plus ttwexxiren lɛibad, parce qu'il y a un sabotage, yettili sabotage deg-s. Ḥedd iqqar-ak, lecyux, ḥedd iqqar-ak ḥram, ḥedd iqqar-ak ḥlal. Mais nekni ad s-nkemmel ḥaca ma tefna ddunit. Ncallah. Naɛam. Agenduz ay qqaren-ak tṣeddqeḍ-it, d ṣṣeḥ? D agenduz, ṣṣadaqa n tmurt, n lwan ṣedduq. Salam ɛlikum. Ɛni amek tmeyyzeḍ i tṣeddqeḍ? Amek armi d ak-tusel l'idée ad tṣeddqeḍ? Ɣur-s ɛamayen. Leḥsab ur txedmeḍ taṭyaft. Ur k-iban ara ssayt. Mala ncallah, les coutumes-nneɣ ad nettbiɛ, lejdud-nneɣ, d iẓuran-nneɣ ay nettbiɛ. Ncallah ad teqqim toujours ad texisti. U ncallah akka merra toute l'Algérie. Lemlawit Tizi Muɛuf, ssebba n ṭṭyaft n Sidi Ɛebderreḥman Cayelli. Ana witun tella gar-awen. Tizumar, usan-d merra, usan-d. Ah, majorité, majorité. La majorité tusa-d. Majorité, oui. Ah, d-asen merra ass-a. Aql-ik tettwaliḍ la liste. C'est une avantage, d'ailleurs. Inchallah, balak, inchallah, ad nesɛu la liste tameqqrant. Inchallah. Par rapport, yeɛni, l'année passée, normalement, mazal cwiya, ma mazal. Nusa-d ad nẓer amek zellun, ad nẓer amek temmug ṭṭyaft, ma d lɛali-tt. Mais lukan déjà xir. Ṣaḥit, a Sufyan. Farid Ǧani Judda, aql-aɣ nettkemmil ass n tfas, ad ikemmel ar zdat, ncallah. Lḥaǧa yeɛnan, lḥaǧa lɛali, tessawaḍ medden, ttemlaqan, ẓer labaɛḍna, kul wa ḥekku f ayen yellan, tfehmeḍ? Kul wa yeẓẓar wa yetmanna, yekker, comparé, teẓra. Ncallah, nessaram abrid ad ikemmel, s la jeunesse ad d-ikkren, tetturanen, ǧǧan isudda. Acu d lḥemd a gma. Tanemmirt, tanemmirt. Nusa-d s ṭṭyaft-ayi, chaque année xeddmen-tt, d lweqt n azemmur. C'est comme d'habitude, akken nella nxeddem am zik, tenue de rencontre. Acu, lɛibad sɛan l'union gar-asen et tout, merra. Ma nekkini usiɣ-d deg Malu, uliɣ-d say d ubrid, tizlit i telqay. Ba, s yiwen lferḥ d ameqqran, ṭṭyaft-ayi, bac ad nemɛawan tikkal, wa nawi aksum, lbaraka n Sidi Ɛebderreḥman, ncallah kul seggas ad ɣ-tessemlaqay akka. Nekki Umalu, Umalu, aql-i zedɣeɣ deg Bakaru, qqaren-iyi Farid Ɛeẓẓag. Nekki, je me demande, nekki yiwet lḥaǧa kan, i wacu ruḥen widak-nni, d'habitude ad d-yettasen ɣer da, ɣer ṭṭyaft. Sma tella Iɣil Yesli, Turkin, Amalu, Izumam, Tawent merra, sma dduklen. Tura, i wacu dispersin akka, pour quelle raison, i wacu? D aya bɣiɣ ad d-iniɣ nekk, c'est tout. Voilà, nekk d Samir, zedɣeɣ deg Bakaru, nusa-d ɣer da ɣer ṭṭyaft-ayi, ass-ayi, taṭṭyaft n leḥrir, nxeddem-itt chaque année. Nusa-d ad nẓer nawi aksum, ad nečč aksum, ad nẓer lɛibad, ad nemmeslay d lɛibad. C'est célébrer 1er novembre. Taṭṭyaft adewwar, nezdik lxawa-nneɣ akka, s umeẓyan, s umeqqran, ǧǧan ɣir d ijudday, seksu, aksum, lwacul, ismellul, tagubba, en général. Ncallah ad teqqim kan akka, ɛla kulli ḥal, comme d'habitude, chaque année nxeddem-itt. Lḥaǧa lɛali mliḥ, mliḥ, de toute façon. Anisa tusiḍ ci, jeune? Usiɣ-d s yiwet n taddart daya, ɣer-as Amalu. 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 Acu ara tiniḍ ɣef wass-ayi, ɣef ṭṭyaft-ayi? Ɣer ṭṭyaft-ayi, wallah, nefṛeḥ mliḥ s wass-ayi-nneɣ, mi mazal ɛad mi ttmektan les traditions-nneɣ. Nusa-d deg Malu, anda ad nawi aksum, am lɛibad. Yak dina ass-ayi, la, magnifique. Ambiance, arrac, aql-ik tettwaliḍ bien, ambiance. Acu akken dina, aɛṭihum ṣṣeḥḥa. Bina amek twala, ayen twala deg ccɣel-ayi, ɣef wakken ad d-cfiɣ zik-nni, leɛrac ma ddukulen akka-yi, lɛali d tagmat ay xeddmen, mais deg lweqt akka n tura, ma nṭelleɛ leɛrac ad nettwala amek dduklen, ma nekna ɣur-neɣ, mkul taddart nebṭa iman-is. Akka, ncallah, akken kul aseggas, d lḥaǧa lɛali i taddart. Ara d-nini.